ilma warzuqni fahma. Allah. Baik ya, kita mulakan surah Taubah ayat 94. Surah Taubah ayat 94. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Taubah ayat 94 ini artinya kita sudah masuk juzuk yang ke-11. Juzuk 11. Baik, kita teruskan. Ya'taziruna. Mereka buat alasan. Ilaikum, kepada kamu. Iza, apabila raja'tum, telah kembali kamu, ilaihim, kepada mereka. Kul, katakanlah oleh engkau, la ta'taziru, jangan kamu buat alasan. Lan, sekali-kali tidak akan. Nu'mina, kami percaya. Lakum, kepada kamu. Nabba'ana, telah menghabarkan ia kepada kami. Telah menghabarkan ia kepada kami. Allahu, oleh Allah. Min, daripada. Akhbarikum, perkhabaran kamu. Wasayaro, dan bakal ia lihat. Allahu, oleh Allah. Amalakum, akan amalan kamu. Wa rasuluhu, dan rasulnya. Suma, kemudian. Turadduna, kamu dikembalikan. Ila, kepada. Alimil ghaibi, yang mengetahui yang gaib. Wasyahadah, dan yang terang. Fayunabbiukum, lalu ia khabarkan kepada kamu. Lalu ia khabarkan kepada kamu. Bima, dengan apa yang. Kuntum, adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Baik, sama semula. Ya'taziruna itu adalah daripada perkataan uzur. Ya, uzur tu yang dimaksudkan di sini, mereka minta uzur.
Apa maksud mereka minta uzur? Maknanya mereka buat alasan. Ya. Mereka buat alasan. Bahasa Arab selalu sebut ma'zirah. Ya, maknanya ya dia minta diri. Ma'zirah, minta diri. Bahasa dia. Jadi yang taziruna ni mereka buat alasan ilaikum kepada kamu iza raja'tum, apabila telah kembali kamu ilaihim kepada mereka. Maknanya bila Nabi SAW dia balik daripada peperangan, ya orang-orang munafik ini akan datang jumpa Nabi buat alasan, maaflah Rasul, demi Allah aku tak dapat nak pergi. Ya, sebab ya alasan dibuat. Ya. Kata kalau orang negeri sembilan ni, ya kucing beranak pun balik negeri sembilan. Ya, kucing beranak pun balik. Ya, macam itulah bahasa dia. Nak balik juga. Macam itulah. Ya. Jadi buat alasan. Ya, macam-macam lah alasan yang dikemukakan. Kadang alasan itu memang ya tidak logik. Ya, seperti contohnya yang dinyatakan dalam Quran. Ya, rumah kami kosong, tak ada siapa nak tunggu. Jadi rumah kosong lagi baguslah, tinggal je lah. Ya. Jadi tak logik. Ya. Rumah kosong pun jadi alasan dia tak pergi ikut bersama dengan Rasul pergi perang. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, la ta'taziru, jangan kamu buat alasan. La nu'mina lakum, sekali-kali tidak akan kami percaya kepada kamu. Maknanya bahasa tu dah kasar. Ya, kepada orang munafik yang bermuka Islam. Ya. Sampai ayat ni mengatakan, sekali-kali tidak akan kami percaya kepada kamu. Kami dah tak percaya lagi kepada kamu, bahasa kita. Qad naba'anallahu min akhbarikum, sesungguhnya telah mengkhabarkan ia kepada kami oleh Allah daripada perkhabaran kamu. Maksudnya Nabi dah tahu. Ya, berita hal ini yang memberitahu ialah Allah. Allah yang memberitahu kepada Nabi mengenai hal ehwal kamu. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluh, dan bakal ia lihat oleh Allah akan amalan kamu dan Rasulnya. Maksudnya Rasul, Allah dan Rasul ya, melihat ya akan amalan kamu, akan hal keadaan kamu. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, kemudian kamu dikembalikan kepada yang mengetahui yang gaib dan yang terang, yaitu hari apa? Hari kebangkitan. Ya. Kamu akan dikembalikan pada hari kebangkitan nanti, ya, kepada Tuhan atau kepada Allah yang mengetahui segala perkara yang gaib dan perkara yang terang. Wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, lalu ia khabarkan akan kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Allah akan membalas ya terhadap kamu apa yang kamu telah lakukan. Baik, kita sambung lagi. Ayat seterusnya, ayat yang ke 95. Sayakhlifuna, bakal mereka bersumpah. Bakal mereka bersumpah billahi, dengan nama Allah. Lakum, kepada kamu. Iza, apabila. In qalabtum, telah kembali kamu. Ilaihim, kepada mereka. Litung aridu, supaya kamu berpaling. Anhum, dari mereka. Fa'aridu, maka berpalinglah olehmu.
Anhum dari mereka. Innahum sesungguhnya mereka rijsun ya, kotor. Wa ma'wahum dan tempat kembali mereka jahannama, neraka jahannam. Jazaan sebagai balasan. Bima dengan apa yang nanti ya, dengan sebab apa yang, sebab di situ ada balasannya. Dengan sebab apa yang kanu adalah mereka yaksibun mereka usahakan. Semak semula. Saya khalifuna billahi lakum. Bakal mereka bersumpah dengan nama Allah bagi kamu. Izan qalabtum ilaihim. Apabila telah kembali kamu kepada mereka. Ya, orang-orang munafik ini, dia sanggup bersumpah. Sebab itu orang yang suka dia cakap sumpah. Ini ciri-ciri orang munafik zaman Nabi. Ya, apa tujuan mereka bersumpah? Ya, supaya kamu ambil perhatian terhadapnya. Seolah-olah yang dikatakan itu benar-benar meyakinkan. Ya, hakikatnya ya mereka bohong. Sebab itu zaman Nabi, orang-orang munafik ini sanggup bersumpah. Ya. Wallahi demi Allah ya Rasul. Macam itulah. Wallahi demi Allah ya Rasul. Ya, aku memang tak boleh pergi. Sebab rumah tu tak ada siapa nak jaga. Contoh macam tu lah. Ya. Dia sanggup bersumpah. Apabila kamu kembali daripada peperangan. Ya. Litungaridu anhum. Supaya kamu berpaling dari mereka. Berpaling di sini maksudnya ialah supaya Nabi pandang mereka, ambil perhatian kat mereka, simpati kat mereka. Itu makna litungaridu anhum. Supaya kamu berpaling kepada mereka, ya, supaya Nabi pandang mereka, simpati kat mereka. Ya. Maka jawapan Quran, wa'aridu anhum innahum ridsun. Maka berpalinglah olehmu dari mereka. Ini berpaling di sini pula, berpaling, ya, berpaling muka dari mereka. Mana? Jangan pandang mereka. Jauhi mereka. Innahum ridsun. Sesungguhnya mereka adalah kotor. Ya. Kotor ni bukan kotor zahiriah, zahir, badan, pakaian, bukan. Kotor ni ialah kotor. Ya. Dia punya akhlaknya, hatinya. Ya, hatinya kotor. Sebab apa? Ya, sifat ya kotor itu salah satunya ialah ya sifat munafik yang menebal dalam jiwa mereka. Itu dikatakan kotor hatinya, kotor jiwanya, bukan kotor pakaian dan badannya. Wa ma'wahum dan tempat kembali mereka kalau nak tahu jahannam, neraka jahannam, jazaan sebagai balasan bima kanu yaksibun, dengan sebab apa yang adalah mereka usahakan. Ya. Jadi artinya ya orang-orang munafik ini juga ya tidak lari daripada balasan yang telah dinyatakan dalam Quran. Contohnya wa ma'wahum jahannam. Itu dah tentu. Ia dah ditentukan untuk mereka. Sifat-sifat ini akan membawa kepada neraka jahannam. Itulah balasan yang mereka usahakan. Mereka sebenarnya berbohong. Sumpah pun sumpah bohong. Mereka tidak rasa takut
ya, dengan akibat daripada sumpah bohong ini, ya. Baik, kita sambung balik ayat yang ke-96, ya. Yahlifuna, mereka bersumpah, lakum, kepada kamu, litardau, supaya kamu redha, bracket suka, anhum, dari mereka, fa'in, maka jika tardau, kamu redha, anhum, dari mereka, fa'innallaha, maka sesungguhnya Allah, la yardo, tidak ia redha, anil kaumi, dari kaum, fasikin, orang-orang yang fasik. Baik, saya masuk semula. Yahlifuna lakum, mereka bersumpah kepada kamu, litardau anhum, supaya kamu redha dari mereka. Ini sifatnya tadi. Sifat orang-orang munafik ni, mereka suka bersumpah. Tujuannya apa? Supaya Nabi senang. Redha ni mana senang. Supaya Nabi senang, ya, kepada mereka. Nabi simpati kepada mereka. Itu tujuannya. Fa'in tardau anhum, kata Allah Ta'ala, maka jika kamu redha dari mereka, fa'innallaha la yarda, maka sesungguhnya Allah tidak ia redha, anil kaumil fasikin, dari kaum orang-orang yang fasik. Maknanya kalau engkau ya Muhammad, engkau senang kepada mereka, Allah tidak senang kepada mereka. Allah tidak senang kepada kaum yang fasik. Ya, fasik ni maknanya keluar dari ketaatan. Mereka keluar dari ketaatan. Ya, itu fasik di sini. Artinya, ya, sifat-sifat munafik yang menebal seperti ini dan berpura-pura, ya, sebenarnya kadang, ya, di bibir saja mengatakan amanah, kami beriman, tapi hatinya atau hakikatnya tidak, ya. Itu yang Allah tak menyenangi mereka. Ayat yang ke-97, ya. Al-A'rabiyu, Al-A'rabiyu, orang Arab Badui. Wamin, ya, nanti, ya. Oh, tak, yang bawah tu. Yang bawah tu wamin. Yang atas ni Al-A'rabu saja. Al-A'rabu, orang Arab Badui. Kalau tak faham orang Arab Badui ni, orang Arab dusun, ya. Orang Arab dusun. Tu Al-A'rabu, disebut Al-A'rabu. Asyaddu, lebih sangat. Kufron, kekufuran. Wa nifakon, dan kemunafikan. Wa ajdaru, dan lebih layak. Allah, bahawa tidak, ya'lamuna, mereka mengetahui, hududa,
akan batas-batas bracket hukum. Ma apa yang anzala telah menurunkan ia Allahu oleh Allah ala rasulihi atas rasulnya. Wallahu dan Allah alimun amat mengetahui, hakim lagi amat bijaksana. Baik. Al-A'rabiyu, Al-A'rabu, orang Arab Badui atau orang Arab dusun. Ya. Kita kalau kat sini kita katakan orang asli. Ini orang asli. Kalau di Arab orang aslinya disebut A'rabu. Ya. Al-A'rabu tu maknanya orang Arab ya asli lah. Kalau Arabnya, orang Arab asli itu disebut Al-A'rabu. Dipanggillah sebagai Arab Badui ya ataupun Arab dusun. Allah bagi tahu, nak tahu sifat ya orang Arab asli ni atau orang Arab dusun ni asyaddu kufra. Lebih sangat kekufuran wa nifaqan dan kemunafikannya. Itu maknanya nak menunjukkan dia sebenarnya lebih tebal. Ya, lebih tebal kekufurannya dan kemunafikannya. Sifat munafik ni. Wajdaru dan ya lebih layak lamuna ya ataupun ya dikatakan lebih layak atau lebih patut ya alla ya'lamu bahawa tidak mereka mengetahui hududah akan batas-batas. Batas-batas ni mana hukum-hukum. Ma anzalallah apa yang telah menurunkan ia oleh Allah ala rasuli atas rasulnya. Kena faham ya. Maknanya orang Arab dusun atau orang Arab Badui ni sifatnya tebal kekufurannya dan kemunafikannya. Dan dia lebih senang kalau dia tak tahu hukum-hukum Tuhan. Ya. Di negeri Sembilan ni juga ada orang-orang asli yang ya mengatakan dia ni ya beragama Islam. Ya. Tapi ya, Jumaat pun tak pernah pergi. Kehidupannya sama dengan kehidupan yang lama. Ya, hanya ya mengaku ya kalau disebut agamanya dia pun agama Islam. Tapi kehidupannya kehidupan macam ya sebelum Islam. Ya. Puasa tidak ya. Dan begitu juga ya dengan solat Jumaat tidak. Macam itulah ya. Kecuali yang benar-benar ya mereka dah berpelajaran. Yang dapat pelajaran tu kalau Islam tu Islam betul lah. Ya, mendalami Islam. Tapi kalau yang masih ya dalam perkampungan mereka, dalam hutan mereka, ya mereka macam itulah kehidupannya. Dan begitu juga ya di antara ya orang-orang asli ini ada yang ya, jadi dukun. Ya, jadi dukun, tapi bukan orang asli Islam. Orang asli betul jadi dukun. Ya. Yang peliknya, kita orang-orang Islam ni pergi berdukun dengan orang yang bukan Islam. Ya, pergi berdukun. Ya, macam-macam permintaan. Ya, minta kepada bomo asli ni. Ya. Jadi sedangkan ya kalau kita faham, ya nak dikira-kirakan orang mukmin tu lebih tinggi kedudukan darjatnya daripada mereka. Kita pula menundukkan diri kepada mereka. Ya.
Nah, ini yang kadang terbalik. Sebab itu Allah terangkan sifat-sifat ini memang terang zaman Nabi dulu. Ya, mereka sifatnya pertama ialah ya tebal kekufurannya, ya tebal kemunafikannya, mana pasal berpura-pura, oi cukup pandai, berlakon cukup pandai. Ni ya. Dan dia kalau tahu, kalau dapat tak tahu hukum Tuhan lagi bagus, lagi senang. Rasa susah bila tahu hukum Tuhan ni. Macam itulah bahasanya. Wallahu alimun hakim. Dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Masih lagi diterangkan sifat-sifat ya orang Arab Badui ini, ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-98. Wa minal a'rabi, dan di antara orang-orang Arab Badui, dan di antara orang-orang Arab Badui, man, ada orang yang yattakhidhu, ia mengambil, ma, apa yang, yunfiku, ia belanjakan, maghraman, sebagai satu denda. Wa yatarabbasu, dan ia menunggu, bikum, terhadap kamu, ad-dawair, peredaran zaman. Alaihim, atas mereka, dairatus saw, peredaran yang buruk. Wallah, dan Allah, sami'un, amat mendengar, alim, lagi amat mengetahui. Semak semula. Wa minal a'rabi mayattakhidhu ma yunfiqu maghrama, dan di antara orang Arab Badui, orang-orang Arab Badui, ada yang ia mengambil apa yang ia belanjakan ya sebagai satu denda. Jadi ya orang beriman, ya infak fisabilillah itu adalah jalan mulia. Tapi bagi orang Arab Badui ini, ya dia menganggap berinfak itu satu denda. Itulah kita ikut Muhammad, dah kena denda dah. Ya suruh ya kita mengeluarkan harta ya buat mereka. Jadi mereka menganggap itu dah satu denda. Itu ya anggapan mereka. Wa yatarabbasu bikumud dawair, dan ia menunggu terhadap kamu ya dawair, ya edaran zaman, alaihim, atas edaran zaman, berhenti. Ya, maknanya edaran zaman ni maknanya yang ditunggu-tunggu ialah ya moga ya Muhammad dan tenteranya ya mendapat kekalahan. Jadi dia nak menunggu supaya agar ya Nabi ya bersama bala tenteranya ya mendapat kekalahan. Itu yang dikatakan, ataupun dapat malapetaka. Itu yang ditunggu oleh mereka.
Jawab Quran, alaihim dairatus saw. Ya, ke atas mereka lah peredaran yang buruk. Ya, dia mengharapkan Nabi supaya dapat keburukan. Tetapi Quran mengatakan, ya berbaliklah ke atas mereka. Ya, ke peredaran, ya keburukan itu. Ya. Balik ya kepada diri mereka. Ya. Peredaran keburukan itu. Kemudian ya kita tengok pada perkataan daerah. Daerah ni yang kita gunakan ya dengan maksud ialah peredaran. Ya, peredaran ni macam pusingan, kebaikan, keburukan. Itu dikatakan ia daerah. Jawab jamak dia dawair. Yang atas tu dawair itu maknanya bukan banyak, ramai. Ya, peredaran-peredaran. Ya. Kalau satu disebut daerah. Ya. Tapi kita pun mengambil bahasa ini untuk bahasa kita. Ya, kita katakan daerah. Sekincan contohnya. Digunakan daerah. Ya. Jadi daerah itu peredaran. Macam pusingan. Pusingan zaman. Ya. Contohnya kawan kita sakit. Itu hari dia. Mungkin hari kita tak tahu bila. Nah, nanti itu namanya daerah. Ya, peredaran. Ya. Nah, jadi bila kawan sakit itu jangan kita gembira. Kita tak tahu pula hari kita pula. Nah, itu maknanya daerah. Giliran. Ya. Peredaran zaman. Wallahu sami'un alim. Dan Allah amat mendengar lagi amat mengetahui. Baik, di bawah sini lagi masih berkaitan dengan A'rab. Ya. Wamin dan di antara Al-A'rabu, orang Arab Badui. Man, ada orang yang yu'minu, ia beriman. Billahi, dengan Allah. Wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Wayattakhidhu, dan ia mengambil ma, akan apa yang yunfiku, ia belanjakan, kurubat, sebagai pendekatan indallah, di sisi Allah. Wa salawat, dan doa. Doa-doa, jamak doa-doa. Ar-Rasul, Rasul. Ala, ketahuilah. Innaha, bahawasanya ia. Innaha, sesungguhnya ia. Sesungguhnya ia. Qurbatun, satu pendekatan. Lahum, bagi mereka. Sayudkhiluhum, bakal ia masukkan akan mereka. Allahu, oleh Allah. Bi rahmatihi,
ke dalam rahmatnya. Innallaha, sesungguhnya Allah, Ghafurun, amat pengampun, Rahim, lagi amat penyayang. Biasanya masuk mula. Wa minal a'rabi may yu'minu billahi wal yaumil akhir. Dan di antara orang Arab Badui ada orang yang ia beriman dengan Allah dan hari akhirat. Wa yattakhizu ma yunfiqu qurbat indallah. Dan ia mengambil apa yang ia belanjakan sebagai pendekatan-pendekatan di sisi Allah. Pendekatan itu yang dimaksudkan ialah sebagai bakti. Dia berbakti di sisi Allah. Wa shalawatir rasul, dan doa Rasul. Maknanya bila dia berinfak pada jalan Allah, dia rasakan itu adalah satu bakti dia di sisi Allah. Dan dengan doa Rasul, amat berharga buat dia. Ini maksudnya ialah di antara Arab Badui yang ikhlas ada, bukan semuanya sifatnya macam kedua ayat di atas, tapi ada di antaranya yang berlaku ikhlas seperti ini. Dia berinfak, itu satu kebaktian dia dengan Allah. Dan dia mengharapkan doa dari Rasul. Ala innaha kurbatun. Ketahuilah, sesungguhnya ia adalah satu pendekatan, yaitu satu kebaktian, lahum, bagi mereka. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati. Bakal ia masukkan akan mereka oleh Allah ke dalam rahmatnya. Rahmat Allah ialah surga. Jadi Allah akan masukkan mereka ke surga di atas keikhlasan mereka. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Baik, sampai ayat 99 dulu. Akan datang kita sambung lagi. Sadaqallahul azim.